Añí Daktor Hubaib, aijjar video ibár mazé kolesterolor babote hotá hoiyum. Kolesterol hoóde ibá uggúa sorfi jinis, zibá añárar brain, demak sóiyi gorí ham gorí faribálla, ar gaar mazé vitamin D hoóde ibá toiyar goríbálla, aró dhoilla dhoilla hormones ókkol banaibálla buli beca beci dorhari lagede uggúa jinis. Mogor ibá gaattú lagede yíattún aró zodi bicí ói giyé goi de óile sehétolla beca beci nuksan. Kolesterol hoóde ibá gaattú lagede yíattún aró bicí ói giyé goi de óile tuáñttú sairgán dhoóñr dhoóñr biyaram óibolla risk asé. Ek nombor, high blood pressure or biyaram. Tuáñr blood pressure sob somoi uçá tákibo. Dui nombor, heart attack óibo. Tin nombor, stroke hoóde ibá óibo, zibáre añárar hotár mazé boiyar mare mazule zagói de e biyaram híba. Sair nombor, miça biyaram. Kolesterol hoóde ibáre hoillaye toiyar goré, hoillar mazé bana, banai aró gaar mazé ziyón ziyón lage híyan mazé foóñsai de. Ar hoillaye banaibar somot de glucose hoóde jinis ibá estemal goré. Glucose ibá hontú fai hoilé, añára hána hái de héçe añára carbohydrate hái. Carbohydrate mani ziín niki bát, sini asé de jinis, moida loi banai de jinis ókkol, iín háile iín añárar gaar mazé glucose bone, glucose ibáre livare estemal gorí baade kolesterol ibá toiyar goré de. Kolesterol hoóde ibá gaar mazé keéngorí bari zagói hoilé, añára zodi refined carbohydrate, dóla bát bicí hái félai de óile, refined sugar, dóla sini bicí hái félai de óile, sini loi banaiye de jinis ókkol, nasta wagaira ókkol, kek ókkol, híin zodi bicí hái de óile, Pepsi, Coca-Cola, 7 Up, burger, Albaik, e jinis iín zodi bicí hái félai de óile, añárar gaar mazé glucose bicí ói zaibói goi. Bicí ói zaile goi hoillaye kolesterol bicí banaibó. Bicí banaile gaar mazé kolesterol lagede yíattún aró bicí ói zaibói goi. Bicí óile aste aste, aste aste, aste lou solasol goré de rokor bútore kolesterol iín zomi zomi zaibói goi. Zomiti zomiti rok híin naçi zaibói goi. Heart or rok naçi giyé goi de óile heart attack óibo. Brain or rok naçi giyé goi de óile brain or mazé stroke óibo. Kidney r rok naçi giyé goi de óile kidney r mazé problem óibo. Aró oinno oinno zagar mazé rok ókkol naçi giyé goi de óile héçe sehétor problem ókkol óibo. Hétolla buli kolesterol gaar mazé lagede yíattún aró bicí noóibolla buli gorónnan beca beci zoruri. Tuñí zeéñtte niki daktorore zaiba, blood check goríbo daktore, check gorí aró zodi kolesterol bará lofai de óile, kessú kessú daktor ókkole kolesterolor dabai di féle. Kessú kessú daktor ókkole kolesterolor dabair fúañti kolesterol kiyólla óiye de híano buzái de, ar noóibolla buli ki ki gorá foribó de híano cíñai de. Ar kessú kessú daktor ókkole kolesterol dabai nodibo, mogor kolesterol kiyólla óiye de hían buzái de, híin noóibolla buli, ar óiye de híin homi zaibolla buli ki ki gorá foribó de híin buzái de. Añíyo kolesterol bari giyé goi de maincóre kolesterolor dabai nodi. Kiyólla hoilé kolesterolor dabai ibá bicí hótara, bicí nuksan. Foila cúrut kolesterolor dabai zoriya tuáñr brain, yad táke de memory zibá asé, íba homi zaibói goi. Dui nombor, tuáñr muscle, tuáñr gusto aste aste komzur ói zaibói goi. Tin nombor, yián beca beci hótara, añárar heart raite dine 24 gónta ham gorát táke.